Сунтар лугунар илах нелегер саңат олрохатчылылах ого хуян олага кидде. Тас туту юре хулетигер табыгастахкына проекта мыт, онон оғысадын коллектива саңа жиға саңалы тыннанан үлені салгыр сұрыптақ. Олық тоқтыр юрюлерін Ольга Захарова үлдәніне. Kocang erigar toy bokoyo skolatun muzein kenitten bu ühüs tas tutu. Uhuyani bet kılgas kemihigar sibitten anıgı materialinan bir doydu lahtara predprinimatel Grigori Pavlov teriltete betin sotuğur tutan baran sudarıstıbağa atılahın programmatınan ülağa kellerde. Крачаннар урагайдарын бирайга улус табгастаган белете кысып, бар группалар сырдыган ярга улуксыялларын курдук толкуйданмыт, кас биддилере аттыгар туспасан узеллахтар ахлыктарын уапсай раздаташнайтан курдарылалар. Дитсака бегон бир олох бут. Онна билеген өсө 15 ого эбиллен дитсаптер кеңети үлете бара турар. Саңа группа аныгайтан ахлан үлелер. Саңа уяңа герой ия оға садығыр ұхынды күлелебіт Мария Кирилловна Павлова ата иңерелінне. Кене оғыларуттан биддестері бұты туыну ұйыппыт Григорий Павлов болар. Мұрут, түйдің тоғысылттан қолғы ғына жағыладен үлі дейді, айын әрі. Онны ғын үлі дейді, табе ебіт. Ебіт ата манна иңерелді біті әрі. Уян үләға кейді, арылақтараны саңа скола үләға кейлерін әріне кәтәхелдер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеде, Сунтар.